Tume Nairobi tucoke kaunti ya Tharaka Nithi, na arundi Rais Ruto erigiri kuliunga kaunti ya Tharaka Nithi ntere cia Chogoria, akari ba Chogoria bachumiritie na kuria Rais Ruto atariria mantu ya gwitia kwa ngarama ya uturo nthigurune, bakiuga abo tibo bwari wirigiro bo. Akari baa bakiaria na andiki ba ndeto bariuga into bia gitumi ibitetie ta stima, irio na kinya mauta ya peteroli. Kirwaria ruu ibakumuririkania kubwithia ndara cia athini na kuthiria mirandi mwanya mwanya iria itarikia kwithira ikibithekua. Akubi mwanka kuuma kura ikuringwa na Ndagitari William Ruto kuthungira wathanini ta mutongoria wa mugongo ndeni ya nthiguru ya Kenya. Akari bariuga uturo ka bukubangaikia na batiri na bwa kurutha na kwogu thirikari yumbe kuraithiria. Eja namenye aone uria antu bautite. Antu ibautu. Ndithiuruka gekwendia mpoka kinya ithate ongo batikugura. Barita bakambia kuuga bati na mbeca. Antu weta nja imwe urithira bamwe inya batikumba inya gwikundia kana bairumia. Kwina mawirane maria eranire na antu ba Kenya kagita karia bamuthuraga, especially ga kunyia ngarama ya muturire. Akirigagirwa kuruguria mirandi ya ruuji kiri gicigo mbunge kia Mara. Bauritie mutongoria uyu wa mugongo kwindaindamia nwa tuguta into bia kuria na nkinya ngarama. No njira no imwe cia nini cia Tharaka Nithi, guti njira irutagwa, kwogu ni tukuromba uturirikane ona njira. Munene wetu, ucoke uturirikane ki maguta itukuthina mono. Ni ntikwariria mauntu ma mpara. Ni nontu mama mboga gakurira, muntu wa bodaboda gakurira, muntu wa mukokoteni gakurira. So, akaumba kuraithiria ngarama ya maisha ikinaumba kwimana. Mauntu maumba gukara wega, at least maguta namo maraithirue mono. Bakiugaga bubu tibu berigirite bauritie Ndagitari William Ruto gukaragata mitaratara irari nio ya gutigira uturo bukwindainda mandeni ya nthiguru ya Kenya. Rire thina ya kwigana, nuo turikithitie thina, tutarona thina ya muremba tauga, nontu guti gintu no kimwe giti gitu. Ona kiriku. Guku ona ugaregeria, ona nyomba tukuuma nyomba, nontu tukumba kuiria, nontu uchumi ni muthuku bai. Ndonaga aana babaingi mono bebenge cukuru nontu bwa school fees nambi nambi. No athikiria aciari baingi no kabakurira, so ni abwirite kuraithiria mantu mau monthe ma. Nendeke into kuuma fertilizer ici na me, kuuma mitu, kuuma mono mono maguta, maguta ya peteroli. Yana thina mbi mono ya kumisa antu. Antu ba bikibiki bationa kinya bari kamata muntu gukinya kirurumwe akaria na antu bena thina, muntu arenda kuria ciringi 20. Rwariani ruru mauge nkurani maregwika megie maandamano mara mathiite na mbere makirikanaga ima kwinda mioturo. Kwogu tio tutikwona maana ma maandamano magite ati mendelee. Kwogu tio twi sawa, twina, itugwitikiria Ruto aturutire wira buria akumba. Au kwa maandamano, ni ntikora maandamano magatethia noi, tontu ni tukwirwa antu baria bakuura maandamano batwire kuandamana nkinya ona tuti bajiare. Kuma kagita ka 1992 na mbere ya njiarwa niu, no twaigua ni turamaga history baandamanaga. Riu antu baya baitetera masilahi mao, na the moment bagakona kiria bendaga, maandamano niko magathira. President netikirie maandamano jathirwe na amani, na baria bathikaira maandamano bombe kuthikira ya uria bakuuga, kethira kwina njira ya gusolve nteto iu, isolvirwe na njira iria yagirite. Nontu inya antu baba bokua no antu. Kwigua? No antu baba bokua, na no muntu ya uni, na ti bwega muntu uria etite kuririra haki ewe, no arathwa. Ti bwega. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.